Yabazalwane, khona inkinga esinayo la singabantu abakholwayo. Khona inkinga esinayo, ikhona ngempela bazalwane, le nkinga futhi ikhona, iyingozi. Is a problem. Inkinga bazalwane ekhule emhlambini kaThixo, inkinga ekhule ensimini kaThixo. Ikhule ebandleni lenkinga. Phakathi kwabashumayeli kukhona idivision enganakekanga. Njani? Bazalwane, ngicela sizijonge iBhayibheli esizisebenzisayo. Angazi noma ndifanele bandiqale kanjani le video party. Ngicela sizijonge iBhayibheli esizisebenzisayo. Zininzi iversion ezikhona namhlanje zamaBhayibheli. Zininzi bazalwane iversions ezikhona namhlanje. Khona iKing James version, khona iNew King James version, khona iInternational Standard Bible, ukhona iNew Revised Bible, ukhona iAmplified Bible. Zininzi eziversion ezikhona. And bazalwane khona into engiyibonayo. Not zonke lezi version zi-right. Not zonke zi-right. Wena ungazibona zi-right because iBhayibheli oyiphethe. Uma ufunda kuzoba right. Kodwa khona into eyenziwe. Andani noma yenziwe nguSathane noba yaba kwi-mistake ebantwini noma betranslate iBhayibheli. But I don't think i-mistake because if kwakuyi-mistake ngasekudala yalungiswa. Kude kube namhlanje yalungiswa. And abantu abakholwayo abayiboni. Ngicela abazalwane nikanibona ukuthi abazalwane namhlanje imfundiso abayifundisa ebantwini abakholwayo ayifani. Ngizoyicakisa kabanzi lento ku part 2 wale video. Imfundiso abafundisayo abazalwane namhlanje ayifani. Kukhona amazwi ayi-3 abalulekile bazalwane engifuna sithethe ngawo. Balulekile kakhulu bazalwane, lamazwi are very important. Very important lamazwi bazalwane. Kangiba ayisender of umuntu okholwayo. But namhlanje kwezinye iBhayibheli lamazwi engizokhetha ngani engizokhuluma ngawo akekho kwezinye iBhayibheli. Yabazalwane, ingozi lento. Yilumkeleni. Ngicela singene kwincwadi yokuqala. Incwadi yokuqala kaJohane chapter 5 verse 7 to verse 8. Uyangezwa? Le ncwadi ithi bathathu abo bangqinayo emazulwini. Uyise, unyana, umoya oyingcwele. Ibe seyisithi abo bathathu banye, which means it teaches Trinity noma the triune God. Kutsho iKing James version. Ithi bathathu abo bangqinayo emazulwini. Abo bangqinayo banye. It's a Trinity God. The term Trinity comes from that chapter. But uma sosiya kwezinye iBhayibheli ayikho leyo ndawo. Angazi noba niyangizwa nabazalwane. Uma ujonga ezinye iBhayibheli ayikho le ndawo engiyishoyo. Ungalithatha iBhayibheli lakho ungene noba kusefonini. Ujonge le chapter engiyishoyo. Uzofumanisa ikhona le ndawo engiyishoyo. Kodwa komnye uzofika ingekho. Leyo nto ke immediately wafika ingekho kwelakho iBhayibheli. Idelete lo Bible efonini yakho. Noma usebenzise lo Bible wafika ingekho, isuse lo Bible. Because iyakulahlekisa. Ikufundisa into engekhoyo. uYesu Kristu uyifundisile into wathi mina nobawo sibanye. Uyivile? Uyifundisile lo nto uYesu. Wathi mina nobawo sibanye. Obona mina ubone ubawo, obone ubawo ubone mina. Wathi kuSimoni kulanto uFilip awukholwa nokuba mina ndikuye uyihlo kum. Kwenziwa yimina kwenziwa nguyihlo kuthethwa yimina kuthethwa ngubawo. uJohane uyena umuntu owayifundise yona nyaniso yakavela kuThixo enzulu engazwana ngabanye abapostili, kodwa babezamkela imfundiso zakhe because babezazi bazizikhilelo ezivela enkosini. So zizinto ke ezi ithi mayiqhubeka lencwadi ithi bathatha abangqinayo emhlabeni, inyama, igazi, ngamanzi. And ithi abo bathathu banye. But xa ungena kwezinye iversions uyofika kukhona le ndawo ethi inyama, igazi, ngamanzi, but indawo ethi uyise, unyana, umoya oyingcwele banye uyofika engekho. That means wena usebenzisa iBhayibheli errong. Usebenzisa iBhayibheli errong. Mangapha amazwi azobe kwiBhayibheli ongawaziyo a-altered, atshintshiwe kweli Bhayibheli. Atshintshwe ngubani? I-mistake from kwiBhayibheli translators? Noma uSathane uphefumlele ukuze ungayazi inyani? Khona uba i-mistake, kutheni uzoba i-mistake emazwini amakhulu kangaka? Again, khona izinto abazalwane nifuna sizibone. Ngicela sihambe siyofunda uJohane chapter 3 verse 3. uJohane chapter 3 verse 3 uYesu ukhuluma amazwi pha clear, very clear. You cannot bypass them.
You cannot walk sideway it. Lamazwi athi ungathanga uzalwe ngokutsha awunakungena ebukumkanini bamazulu. But masofunda ezinye i-translations, bendike ndakhuluma nomnye udade ngale nto. Masofunda ezinye i-translations zithi ungathanga uzalwe ngokutsha awunakulawulwa nguThixo. Yo, yabazalwane, umahluko omkhulu kanga. It's a big difference. It's a big, very big difference. Ukungangeni ebukumkanini bamazulu nokungalawulwa nguThixo zizinto ezimbini bazalwane ezahlukeneyo ezi. Zizinto ezimbini. Apha uYesu wayifundisa the core baptism ukuthi umuntu kumele abhaptizwe ukuze angene ezulwini, because ubhaptizo, why? Ubhaptizo uvuma lento yenziwa nguYesu. Into yokuqala eyenzeka emntwini lukholo bazalwane. Into yokuqala eyenzeka emntwini lukholo. Uqala akholwe umuntu kuYesu. Number 1 is the first step. Uqala akholwe ngaphakathi. Akavela athi ngicela ubhaptizo. Uqala ukholwe ngaphakathi ube sewuvuma ngalomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi. Waba uvumile ukuthi uJesu uyinkosi, kumele uzalisekise ke ngokubulungisa, ubhaptizwe, wenza lento uJesu wayenzayo. Xa sewubhaptiziwe uyoba sisidalwa esitsha, meaning ukufaka kwakho emanzini ubusifa njengoba uJesu wafayo, ukuvuka kwakho sokuvuka ngumzimba omtsha, uphilela uThixo. Is an act of passing from the old life to the new life that Jesus Christ died for. uJesu wayifela impilo le oyiphilayo. Awukwazi ukuthi ukholwa ube ungazange ubhaptizwe. Awukwazi bazalwane. Ukholwa ungazange ubhaptizwe, uyavuma vela ngomlomo, that is a good thing, ukuthi uJesu uyinkosi, but now live the life that Jesus died for. uJesu wafa ukuthi thina sixolele izono. Sixolelwa kanjani izono? Ngokuthi ubhaptizwe. But ke ngoxa ufika kwezinye indawo ithi awunakulawulwa nguThixo, of which lento ibypassa ibaptism elilizwe. Libypassa ibaptism. That's why khona amabandla namhlanje akucelela lapha enhloko okanye akufaka evaskomini athi akubhaptiza okanye akufaka kwiphula. Ayilo baptizo lo, ayililo. Ayilo baptizo lo bazalwane. Ayililo bazalwane. Sorry to say that. Sorry futhi bakumamele umuntu. Andigxeki andithini nifundisa into esezwini bazalwane. Yona nyaniso Yesu Kristu owayifelayo le. Wafelana kanti uJesu masingazuzenza izinto asifundise zona. Adatha uJesu kwenye indawo ninoyolo manithi nizenze ezi zinto. Again masifunda uMateyu 3 verse 15. Uthi uMateyu 3 verse 15. uJesu ubhaptizwa nguJohane. Uthi uJohane, ndingakubhaptiza kanjani na umkhulu kunami? Uthi uJesu, vuma kwangoku, lalela impendulo yalana. Ithi ukuze sizalise bonke ubulungisa, every righteousness. Meaning you fulfill all righteousness, but ezinye iversion zithi ukuze senze okufunwa nguThixo. Bazalwane, lithi ilizwi likaThixo, olesayo makaqiqe. Olesayo makaqiqe. Abantu bayalesa nyani, angazi futhi ezinto bazalwane zifike kanjani kum. Bokuphezolo abo bengihleli kwafika ilizwi elithi angangena nawo umuntu ezulwini engabhaptizwanga. Lavela ndihlupha ke lonto kusuka kwelo lizwi elisho kanjalo kum. Ndabheka iBhayibheli nashona ngapha nangapha naphenduka. Ndakhuluma nabazalwane. Kwabe khona vele udade okhuluma ngobhaptizo kum ku-inbox. Ngavela ndangena kuma video call kubazalwane. Qale ndabheka amazwi, nase ngena kuma video call kubazalwane. Mzalwane, umbi angena na ezulwini ngabhaptizwanga. Majority abazalwane engikhulume naye bathe ulindeni engabhaptizwa nje. Because okokuqala uqala ukholwe enhlizweni. Uvume ukuthi uJesu uyinkosi. Iqala lapho. Qala umvume ngomlomo mnganami. Qale umvume ngomlomo. Emveni kokuba umvumile, do the second step to fulfill the righteousness. Which righteousness? Eka Jesu. uJesu wafa efela into angayenzanga, efela umuntu. Wathatha isono sobuntswelo bulungisa saba phezu kwakhe. You fulfill the righteousness, uyabhaptizwa. Naye wayenza lonto. Even abafundi bakhe bacela ukungena ezulwini, bahlale ngapha nangapha. Wathi uJesu, nina kuyisena indebe endiyiseleyo, nibhaptizwe ngobhaptizo endibhaptizwe ngalo. Bazalwane, ningandithuka, nindiphikise, kodwa umuntu ofuna ukwazi inyani kaThixo uzondimamela. Amen.